Pada tahun 1996, di sebuah negara yang sedang mengalami musim dingin, di siang hari yang mendung, diiringi hembusan angin dingin yang menusuk tulang, aku menunggu seseorang yang berjanji akan menemuiku. Istriku sudah mempersiapkan santapan siang untuk menjamu sang tamu yang terhormat. Orang yang aku tunggu dulunya adalah seorang yang mempunyai hubungan erat dengan Presiden Afrika Selatan Nelson Mandela. Ia seorang misionaris penyebar dan pendakwah agama Nasrani. Ia seorang pendeta, namanya Azili. Az aku dapat bertemu dengannya melalui perantaraan sekretaris kantor Rabita yang bernama Abdul Khalik Matir, di mana ia mengabarkan kepadaku bahwa seorang pendeta ingin datang ke kantor Rabita hendak membicarakan perkara penting. Tepat pada waktu yang telah dijanjikan, pendeta tersebut datang bersama temannya yang bernama Sulaiman. Sulaiman adalah salah seorang anggota sebuah sasana tinju. Setelah ia memeluk Islam, selepas bertanding dengan seorang petinju Muslim terkenal, Muhammad Ali, aku menyambut kedatangan mereka di kantorku dengan perasaan yang sangat gembira. Sili, seorang yang berpostur tubuh pendek, berkulit sangat hitam dan mudah tersenyum. Ia duduk di depanku dan berbicara denganku dengan lemah lembut. "Aku katakan, saudara Sili, bolehkah kami mendengar kisah keislamanmu?" Ia tersenyum dan berkata, "Ya, tentu saja boleh." Sili berkata, "Dulu aku seorang pendeta yang sangat militan. Aku berkhidmat untuk gereja dengan segala kesungguhan. Tidak hanya sampai di situ, aku juga salah seorang aktivis Kristenisasi senior di Afrika Selatan. Karena aktivitasku yang besar, maka Vatikan memilihku untuk menjalankan program Kristenisasi yang mereka subsidi." Aku mengambil dana Vatikan yang sampai kepadaku untuk menjalankan program tersebut. Aku mempergunakan segala cara untuk mencapai targetku. Aku melakukan berbagai kunjungan rutin ke madrasah-madrasah, sekolah-sekolah yang terletak di kampung dan di daerah pedalaman. Aku memberikan dana tersebut dalam bentuk sumbangan, pemberian, sedekah, dan hadiah agar dapat mencapai targetku, yaitu memasukkan masyarakat ke dalam agama Kristen. Gereja melimpahkan dana tersebut kepadaku sehingga aku menjadi seorang hartawan, mempunyai rumah mewah, mobil, dan gaji yang tinggi. Posisiku melejit di antara pendeta-pendeta lainnya. Pada suatu hari, aku pergi ke pusat pasar di kotaku untuk membeli beberapa hadiah. Di tempat itulah bermula sebuah perubahan. Di pasar itu, aku bertemu dengan seseorang yang memakai kopiah. Ia pedagang berbagai hadiah. Waktu itu, aku mengenakan pakaian jubah pendeta berwarna putih yang merupakan ciri khas kami. Aku mulai menawar harga yang disebutkan si penjual. Dari sini, aku mengetahui bahwa ia seorang Muslim. Kami menyebutkan agama Islam yang ada di Afrika Selatan dengan sebutan agama orang Arab. Kami tidak menyebutnya dengan sebutan Islam. Aku pun membeli berbagai hadiah yang aku inginkan. Sulit bagi kami menjerat orang-orang yang lurus. Dan mereka yang konsisten dengan agamanya, sebagaimana yang telah berhasil kami tipu dan kami kristenkan dari kalangan orang-orang Islam yang miskin di Afrika Selatan. Si penjual Muslim itu bertanya kepadaku, "Bukankah Anda seorang pendeta?" Aku jawab, "Benar." Lantas ia bertanya kepadaku, "Siapa Tuhanmu?" Aku katakan, "Al-Masih." Ia kembali berkata. Aku menantangmu. Coba datangkan satu ayat di dalam Injil yang menyebutkan bahwa Al-Masih berkata, "Aku adalah Allah atau aku anak Allah." Maka sembahlah aku. Ucapan Muslim tersebut bagaikan petir yang menyambar kepalaku. Aku tidak dapat menjawab pertanyaan tersebut. Aku berusaha membuka-buka kembali catatanku dan mencarinya di dalam kitab-kitab Injil dan kitab Kristen lainnya. Untuk menemukan jawaban yang jelas terhadap pertanyaan lelaki tersebut, namun aku tidak menemukannya. Tidak ada satu ayat pun yang menceritakan bahwa Al-Masih berkata bahwa ia adalah Allah atau Anak Allah. Lelaki itu telah menjatuhkan mentalku dan menyulitkanku. Aku ditimpa sebuah bencana yang membuat dadaku sempit. Bagaimana mungkin pertanyaan seperti ini tidak pernah terlintas olehku? Lalu aku tinggalkan lelaki itu sambil menundukkan wajah. Ketika itu, aku sadar bahwa aku telah berjalan jauh tanpa arah. Aku terus berusaha mencari ayat-ayat seperti ini, walau bagaimanapun rumitnya. Namun, aku tetap tidak mampu. Aku telah kalah. Aku pergi ke dewan gereja dan meminta kepada para anggota dewan agar berkumpul. Mereka menyepakatinya. Pada pertemuan tersebut aku mengabarkan kepada mereka tentang apa yang telah aku dengar. Tetapi mereka malah menyerangku dengan ucapan, "Kamu telah ditipu orang Arab. Ia hanya ingin menyesatkanmu dan memasukkan kamu ke dalam agama orang Arab." Aku katakan, "Kalau begitu, coba beri jawabannya." Mereka membantah pertanyaan seperti itu namun tak seorang pun yang mampu memberikan jawaban. Pada hari Minggu aku harus memberikan pidato dan pelajaranku di gereja. Aku berdiri di depan orang banyak untuk memberikan wejangan, namun aku tidak sanggup melakukannya. Sementara para hadirin merasa aneh karena aku berdiri di hadapan mereka tanpa mengucapkan sepatah kata pun. Aku kembali masuk ke dalam gereja dan meminta kepada temanku agar ia menggantikan tempatku. Aku katakan bahwa aku sedang sakit, padahal jiwaku hancur luluh. Aku pulang ke rumah dalam keadaan bingung dan cemas. Lalu aku masuk dan duduk di sebuah ruangan kecil. Sambil menangis, aku menengadahkan pandanganku ke langit seraya berdoa. Namun kepada siapa aku berdoa? Kemudian aku berdoa kepada zat yang aku yakini bahwa dia adalah Allah, Sang Maha Pencipta. Ya Tuhanku, wahai zat yang telah menciptakanku, sungguh telah tertutup semua pintu di hadapanku kecuali pintumu. Janganlah engkau halangi aku mengetahui kebenaran manakah yang hak dan di manakah kebenaran? Ya Tuhanku, jangan engkau biarkan aku dalam kebimbangan, tunjukkan kepadaku jalan yang hak dan bimbing aku ke jalan yang benar. Lantas aku pun tertidur. Di dalam tidur, aku melihat diriku sedang berada di sebuah ruangan yang sangat luas. Tidak ada seorang pun di dalamnya kecuali diriku. Tiba-tiba di tengah ruangan tersebut muncul seorang lelaki. Wajah orang itu tidak begitu jelas, karena kilauan cahaya yang terpancar darinya dan dari sekelilingnya. Namun aku yakin bahwa cahaya tersebut muncul dari orang tersebut. Lelaki itu memberi isyarat kepadaku dan memanggil, "Wahai Ibrahim." Aku menoleh ingin mengetahui siapa Ibrahim, namun aku tidak menjumpai siapapun di ruangan itu. Lelaki itu berkata, "Kamu Ibrahim? Kamulah yang bernama Ibrahim? Bukankah engkau yang memohon petunjuk kepada Allah?" Aku jawab Benar, ia berkata, "Lihat ke sebelah kananmu." Maka aku pun menoleh ke kanan, dan ternyata di sana ada sekelompok orang yang sedang memanggul barang-barang mereka dengan mengenakan pakaian putih dan bersorban putih. "Ikutilah mereka agar engkau mengetahui kebenaran." Lanjut lelaki itu, "Kemudian aku terbangun dari tidurku. Aku merasakan sebuah kegembiraan menyelimutiku, namun aku belum juga memperoleh ketenangan ketika muncul pertanyaan." Di mana gerangan kelompok yang aku lihat di dalam mimpiku itu berada, aku bertekad untuk melanjutkannya dengan berkelana mencari sebuah kebenaran, sebagaimana ciri-ciri yang telah diisyaratkan dalam mimpiku. Aku yakin ini semua merupakan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian aku minta cuti kerja dan mulai melakukan perjalanan panjang yang memaksaku untuk berkeliling di beberapa kota, mencari dan bertanya di mana orang-orang yang memakai pakaian dan sorban putih berada. Telah panjang perjalanan dan pencarianku. Setiap aku menjumpai kaum Muslimin, mereka hanya memakai celana panjang dan kopiah. Hingga akhirnya aku sampai di kota Johannesburg. Di sana aku mendatangi kantor penerima tamu milik Lembaga Muslim Afrika. Di rumah itu aku bertanya kepada pegawai penerima tamu tentang jamaah tersebut, namun ia mengira bahwa aku seorang peminta-minta dan memberikan sejumlah uang. Aku katakan. Bukan ini yang aku minta. Bukankah kalian mempunyai tempat ibadah yang dekat dari sini? Tolong tunjukkan masjid yang terdekat. Lalu aku mengikuti arahannya, dan aku terkejut ketika melihat seorang lelaki berpakaian dan bersorban putih sedang berdiri di depan pintu. Aku sangat girang karena ciri-cirinya sama seperti yang aku lihat dalam mimpi. Dengan hati yang berbunga-bunga, aku mendekati orang tersebut. Sebelum aku mengatakan sepatah kata, ia terlebih dahulu berkata, Selamat datang ya Ibrahim. Aku terperanjat mendengarnya. Ia mengetahui namaku sebelum aku memperkenalkannya. Lantas ia melanjutkan ucapannya, Aku melihatmu di dalam mimpi bahwa engkau sedang mencari-cari kami. Engkau hendak mencari kebenaran? Kebenaran ada pada agama yang diridai Allah untuk hambanya, yaitu Islam. Aku katakan, Benar, Aku sedang mencari kebenaran yang telah ditunjukkan oleh lelaki bercahaya dalam mimpiku, agar aku mengikuti sekelompok orang yang berpakaian seperti busana yang engkau kenakan. Tahukah kamu siapa lelaki yang aku lihat dalam mimpiku itu? Ayah menjawab, "Dia adalah Nabi kami Muhammad, Nabi agama Islam yang benar, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam." Sulit bagiku untuk mempercayai apa yang terjadi pada diriku. Namun langsung saja aku peluk dia dan aku katakan kepadanya, Benarkah lelaki itu rasul dan nabi kalian yang datang menunjukiku agama yang benar? Ia berkata, Benar. Ia lalu menyambut kedatanganku dan memberikan ucapan selamat karena Allah telah memberiku hidayah kebenaran. Kemudian datang waktu sholat zuhur. Ia mempersilahkanku duduk di tempat paling belakang dalam masjid dan ia pergi untuk melaksanakan sholat bersama jamaah yang lain. Aku memperhatikan kaum Muslimin banyak memakai pakaian seperti yang dipakainya. Aku melihat mereka rukuk dan sujud kepada Allah. Aku berkata dalam hati, "Demi Allah, inilah agama yang benar." Aku telah membaca dalam berbagai kitab bahwa para nabi dan rasul meletakkan dahinya di atas tanah sujud kepada Allah. Setelah mereka salat, jiwaku mulai merasa tenang dengan fenomena yang aku lihat. Aku berucap dalam hati. Demi Allah, sesungguhnya Allah telah menunjukkan kepadaku agama yang benar. Seorang Muslim memanggilku agar aku mengumumkan keislamanku. Lalu aku mengucapkan dua kalimat syahadat, dan aku menangis sejadi-jadinya karena gembira telah mendapat hidayah dari Allah. Kemudian aku tinggal bersamanya untuk mempelajari Islam, dan aku pergi bersama mereka untuk melakukan safari dakwah. Dalam waktu beberapa lama, mereka mengunjungi semua tempat, mengajak manusia kepada agama Islam. Aku sangat gembira ikut bersama mereka. Aku dapat belajar salat, puasa, tahajud, doa, kejujuran, dan amanah dari mereka. Aku juga belajar dari mereka bahwa seorang Muslim diperintahkan untuk menyampaikan agama Allah dan bagaimana menjadi seorang Muslim yang mengajak kepada jalan Allah serta berdakwah dengan hikmah, sabar, tenang, rela berkorban, dan berwajah ceria. Setelah beberapa bulan kemudian, aku kembali ke kotaku. Ternyata keluarga dan teman-temanku sedang mencari-cariku. Namun, ketika melihat aku kembali memakai pakaian Islami, mereka mengingkarinya, dan dewan gereja meminta kepadaku agar diadakan sidang darurat. Pada pertemuan itu, mereka mencelaku karena aku telah meninggalkan agama, keluarga, dan nenek moyang kami. Aku mengajak kalian kepada jalan yang benar dan memeluk Islam. Mereka semua terdiam. Kemudian, mereka mencoba cara lain yaitu membujukku dengan memberikan harta, kekuasaan, dan pangkat. Mereka berkata, Sesungguhnya Vatikan memintamu untuk tinggal bersama mereka selama enam bulan untuk menyerahkan uang panjar pembelian rumah dan mobil baru untukmu, serta memberimu kenaikan gaji dan pangkat tertinggi di gereja. Semua tawaran tersebut aku tolak dan aku katakan kepada mereka, apakah kalian akan menyesatkanku setelah Allah memberiku hidayah? Demi Allah, aku takkan pernah melakukannya, Walaupun kalian memenggal leherku, kemudian aku menasihati mereka dan kembali mengajak mereka ke agama Islam, maka masuk Islamlah dua orang dari kalangan pendeta. Alhamdulillah, setelah melihat tekadku tersebut, mereka menarik semua derajat dan pangkatku. Aku merasa senang dengan itu semua, bahkan tadinya aku ingin agar penarikan itu segera dilakukan. Kemudian aku mengembalikan semua harta dan tugasku kepada mereka, dan aku pun pergi meninggalkan mereka. Sili mengakhiri kisahnya.